leba reetsa mme o phele buka ya bosupa. Jesu Morena. Ditsala, a motho yo bidiwang Jesu Kriste yo ke mora wa Modimo ka nnete, motho yo ka fanang ka botshelo bo sa feleng. Metlholo e Morena Jesu a e dirileng, botshelo ba gagwe, mafoko a gagwe a re bontsha gore go ntse jalo. Re etsa kasete e, lebelela setshwantsho se se fa pele ga gago mo bukeng e o e filweng ga o utlwa modumo o latelang. Setshwantsho sa ntlha, tsalo ya ga Morena Jesu. Setshwantsho se se bonwa mo go Johane 1:1, temane ya 1 go fitlha go ya 14. Lebelela setshwantsho, se bontsha lefelo la diphologolo, se bontsha ngwana yo sa tswang go tsalwa le setshwantsho sa mosadi, mmaagwe ngwana yo, monna wa gagwe mmogo le banna bangwe ba bararo ba badisa. Botlhe ba shebile ngwana yo mošwa yo. Leina la ngwana yo ke Jesu. Monna mongwe o khubame fa pele ga ngwana Jesu. Ke eng ha a dira jalo? Lebaka ke gore Morena Jesu ke mosimanyana yo botlhokwa thata yo kileng a tsalwa. Pele ga tsalwa ga Morena Jesu, lefatshe le ne le mo matsogong a Modimo. Modimo yo kwa legodimong. Modimo ke moya, ga a kgone go ka bonwa. Mme le ha go ntse jalo, o iponagaditse yo o ileng a tsalwa ke Maria wa Kgarijane. Se se diragaditswe le go kgontshiwa ke moya o boitshepo wa Modimo. Moya o wa Modimo o phetse mo go Morena Jesu mo nakong yotlhe ya gagwe. Tse tsotlhe di raya gore Morena Jesu ke Modimo o ileng a tla mo lefatsheng go tlo go golola batho mo sebeng le go bontsha gore re ka nna jang bana ba Modimo. Setshwantsho sa bobedi, Morena Jesu o fetola metsi veine. Setshwantsho se se bonwa mo bukeng ya ga Johane wa 2, temane ya 1 go fitlha go ya 11. Ka letsatsi lengwe Morena Jesu ha se a godile, o ne a ya kwa moletlong wa lenyalo mmogo le mmaagwe le barutwana ba gagwe. Maria o ne a itse gore moragwe e bong Jesu ke ngwana wa Modimo. Jalo ge e rile ga veine e fela mo lenyalong, o ne a itsise Morena Jesu ka lebaka leo. Mme o ne a laela batho gore ba dire ka mo Morena Jesu tla ba laelang ka teng. Go ne go na le dinwelo tse dikgolo di le 6 tsa veine tse di sa tla di na le sepe. Morena Jesu o ne a re mo batlhankeng ba tlatse dinwelo tseo ka metsi, mme a re ba tseye metsi a mangwe ba ise go mongwe a moletlo. Metsi a ne a fetoga go nna veine e monate. Barutwana ba ga Jesu ba ne ba simolola go bona gore Morena Jesu o mogolo ebile o na le maatla a tswang go Modimo, mme le bone ba simolola ba dumela mo go ene. Setshwantsho sa boraro, Jesu o bua le Nikodima. Setshwantsho se se fitlhela mo go John wa 3, temane ya 1 go fitlha go ya 36. Nikodima e ne e le mongwe wa baruti ba bagolo. O ne a utlwa Jesu le ka ga metlholo ya gagwe. O ne a itse gore Jesu ke mora wa Modimo. Mme ka tsatsi lengwe o ne a tsamaya a ya kwa go Jesu go mmotsa ka ga Modimo le metlholo e a neng a e dira. Jesu o ne a re mo go ene, ammaruri ke a go raya, ga gona motho o tla bonang bogosi ba legodimo go fitlhelela a tsalwa gape. Nikodima o ne a botsa a re, motho a ka tswala jang kgetlho la bobedi le gone ga a na le nako e kae? Morena Jesu na mo raya a re, ngwana o tsalwa ke mmaagwe, a tswalwa ka senama,
mme motho ga a tsalwa ka semoya o tsalelwa botshelo ba semoya. Se se raya gore mongwe le mongwe o dumelang mo Modimong a bile a mo obamela kgotsa a obamela Morena Jesu o tla tsalwa gape. Badumedi ba tshela go ya go ile gonne moya wa Modimo o le mo go bone, mme mongwe le mongwe yo o swang a sa dumele mo go Morena Jesu o tla latlhega ka go sa feleng. Setshwantsho sa 4. Mmusi o obamela Morena Jesu. O ka dira jang ga ngwana wa gago a lwala? Monna yo mo setshwantshong se o tsamaile lotelo le telele go kopana le Morena Jesu. E ne e le mongwe wa babusi ba bagolo, mme o ne a tlile go kopa le go rapela Morena Jesu gore a babalele botshelo ba ngwana gagwe o a neng a le mo makgateng a go tswa. Morena Jesu o ne a mo araba ka gore, tsamaya, ngwana gago o tla phela. Monna yo o ne a dumela Morena Jesu mme a sokologela gae. Ha a le mo tseleng, batlhanka ba gagwe ba ne ba mo kgatlhantsa. Ba ne ba mo bolelela gore ngwana wa gagwe o botoka thata. Ka yone nako eo, Morena Jesu o ne a re, ngwana wa gago o tla phela. Ngwana yo o ne a fola. Monna yo le ba ntlo ya gagwe ba ne ba dumela mo go Morena Jesu gore Morena Jesu o tswa kwa go Modimo. Setshwantsho sa 5. Monna yo o kulang fa thoko ga letsha. Se tswa mo go Johane wa 5, temane ya 1 go fitlha go ya 47. Mo motseng wa Jerusalema go ne go na le letsha. Batho ba mo Jerusalema ba ne ba dumela gore ka dinako tse dingwe metsi a letsha le a kgona go fodisa batho ba ba kulang. Monna mongwe o ne a kutse dingwaga di le 38. Morena Jesu o ne a kopana le monna o a robetse mo thoko ga letshale. O ne a mmotsa a re, a o batla go fola? Mme monna wa mo araba ka gore, ga ke na motho yo ka nthusang go kena mo letsheng. Morena Jesu a re mo go ene, ema o tseye dikobo tsa gago o tsamaye. Ka yone nako eo monna yo o ne a fola. Bangwe ba batho ba ne ba ngadile thata ba ngaletse Jesu gonne Morena Jesu o ne a fodisitse monna yo ka letsatsi la Sabata. Letsatsi le e ne le letsatsi le Bajuda ba neng ba emisa tiro yotlhe ya bone e ba neng ba e dira go rapela Modimo. Tiro e ya go fodisa e ne ya bontsha gore Morena Jesu ke mora Modimo, mme o na le thata le maatla a go fodisa letsatsi le leng le le leng. Mme batho bone ga ba ka ba itumela kgotsa ba dumela mo go ene. Setshwantsho sa 6. Morena Jesu o fepa batho ba ba 5,000. Setshwantsho se se fitlhela mo go Johane wa 6, temane ya 1 go fitlha go ya 15, le Johane wa 6, temane ya 25 go fitlha go ya 28. Batho ba bantsi ba ne ba utlwa gore Morena Jesu o kgona go phekola batho ba ba kulang. Mme ka letsatsi lengwe setšhaba se ne sa mo latela ba go lefelong lengwe le le neng le didimetse kwa thabeng. Jesu o ne a re mo go barutwana ba gagwe, re tla bona kae dijo tsa go fepa batho ba? Mme mongwe wa barutwana a re, go na le mosimanyana mongwe o tshwere dinkgwe di le 5 le tlhapi di le 2. Mme le ha go le jalo di dinnye thata go ka fepa setšhaba se se kana. Morena Jesu o ne a laela gore batho ba dule mo fatshe, mme o ne a tsaya dinkgwe di le 5 le ditlhapi tse 2, ya re a sena go leboga Modimo a kopa gore batho ba fepiwe ka tsone. O mongwe le o mongwe wa batho ba o ne a ja go fitlhela kgotsofala. Batho ba bantsi ba ne ba latela Morena Jesu hela gore ba bone dijo. Mme Morena Jesu o ne a re mo go bone, lo se ka la direla dijo
hela tse di sa tshwareleng, mme le direle botshelo bo bo nnetseng ruri. Ka lebaka leo Morena Jesu a re ke nna senkgo sa botshelo, yo o tlang kwa go nna ga a kitla a tlhola tshwarwa ke tlala. Setshwantsho sa bosupa, Jesu o tsamaya fa godimo ga metsi. Setshwantsho se se bonwa mo go Johane wa 6, temane ya 16 go fitlha go temane ya 21. Morago ga gore Morena Jesu a fepe batho, o ne a ba romela kwa magaeng a bone. O ne a bolela le barutwana ba gagwe go tsamaya gore ba ye ko motseng wa bone o gaufinyane o ne o bidiwa Betsaida. Morena Jesu ene ka esi o ne a kena kwa thabeng go rapela Modimo gone. Barutwana ba gagwe ba ne ba kena mo seketswaneng sa bone go tshela letsha. Go ne go setse go le lefifi, mme ebile gape go ne go na le sefefo se segolo mo letsheng. Morena Jesu o ne a tla kwa go bone a tsamaya fa godimo ga metsi. Banna ba ne ba tshoga thata, mme ba ithaba re Morena Jesu ke moya. Jesu o ne a re mo go bone, ke nna, se boifeng. O ne a kena mo seketswaneng le bone, mme ka yone nako eo sefefo se ne sa didimala. Ditsala di ne di a bona gore Morena Jesu o na le thata e kgolo ya Modimo. Setshwantsho sa borobedi, Morena Jesu o fodisa sefofu. Setshwantsho se se fitlhela fa go Johane wa 9, temane ya 1 go fitlha go ya 41. Go ne go na le monna mongwe yo o neng a tsetswe a sa bone. Barutwana ba ga Morena Jesu ba ne ba gopola gore bofofu ke kwa tlhao e tswang kwa Modimong. Mme Morena Jesu o ne a ba bolelela gore fa motho a tsetswe e le sefofu ke ka lebaka lengwe la botlhokwa. Ka ga jalo o ne a ba itsise gore motho o tsala e le sefofu gore bogosi le bogolo ba Modimo bo tle bo kgona go bonagala ga motho a fodisiwa. Morena Jesu o ne a kgwela mathe fa fatshe mo mmung, mme a dira seretse ka one. O ne a tsaya seretse se a se beya mo matlhong a monna yo wa sefofu, mme Jesu a re mo go ene, tsamaya o ye go tlhapa matlho a gago. Monna yo o ne a dira yalo, o ne a tsamaya a go tlhapa, mme a boela kwa go Jesu a bona. Ditsala ba bantsi ba rona ke difofu mo tlhaloganyong ya ditsela tsa Modimo, mme Jesu a re ke nna lesedi la lefatshe. Mongwe le mongwe yo ntatelang ga a kitla a tsamaya mo lefifing, mme o tla nna le lesedi la botshelo. Setshwantsho sa borobong, Jesu o bitsa Lazaro go tswa mo losong. Setshwantsho se se bonwa mo go Johane wa 11, temane ya 1 go fitlha go temane ya 46. Morena Jesu o ne a rata Lazaro le bokgaitsedi ba le babedi e bong Maria le Mareta. Mme ka nako e Lazaro a neng a lwala ka yona, Morena Jesu ga nka aya. Morago ga malatsinyana, Morena Jesu o ne a re mo batlhankeng ba gagwe, Lazaro o sule, mme ke itumela ga ke ne ke seyo, gonne go tla thusa thata gore re dumele mo go nna. Mme a jaanong re yeng kwa go ene. Ga Jesu a fitlha kwa ga Lazaro, e ne e se le malatsi a le 4 a bolokilwe. Bokgaitsedi ba babedi ba ne ba lela thata gonne Jesu ga a ka tla go mo fodisa. Mme Jesu a ba raya a re, morwarra lona o tla phela gape. O ne a bolelela batho gore ba bule lebitla la ga Lazaro. Mme o ne a goa ka lentswe le legolo a re, Lazaro tsoga. Lazaro o ne a tswa mo lebitleng a ntse a bofilwe ka dikhai tsa lebitla. Mongwe le mongwe yo o dumelang mantswe ga Morena Jesu o tla phela ka bosagutleng.
Setshwantsho sa 10. Jesu o swela mo sefapanong. Setshwantsho se se fitlhela mo go Johane 18, temane ya 1 go fitlha go ya 19, le temane ya 42. Morena Jesu o ne a itlhagisa le metlholo ya gagwe gore ke Mora wa Modimo. Mme Bajuda ba ne ba le lefufa mo go ene, mme ba batla go mmolaya. Morena Jesu a bolelela barutwana ba gagwe a re o tshwanetse go swela dibe tsa batho botlhe. Gonne ka go swa ga gagwe e ne e le yone fela tsela ya go buisetsa batho kwa go Modimo. Judase, yo e neng e le mongwe wa batlhanka ba ga Morena Jesu, ke ene a ileng a mo neela mo mabogong a Bajuda. Mme ka botshelo ba ga Jesu a bona tlhwatlhwa e rileng ya madi. Petero le bangwe ba batlhanka ba ga Morena Jesu bana ba tshaba fa Jesu a tshwaba. Baeteledipele bana ba tseya Morena Jesu mme ba mo isa kwa tshekisong. Mme le go le yalo ga ba ka ba bona sepe se se bosula sa se dirileng. Mme bana ba goala kwa godimo ba re, a bapolwe. Mme bana ba tseya Morena Jesu yo senang molato ba ya go mo bolaya. Disenyi dingwe tse pedi di ne di bapotswe gaufi le Jesu, mme bone bana ba bapoletswe melato e ba neng ba e dirile. Morena Jesu ene o na itse a ka dire sepe, mme o na a swa e le setlhabelo sa badira dibe botlhe. Tshwantsho sa 11. Maria le Jesu kwa lebitleng. Setopo sa ga Jesu se ne sa robadiwa kwa lebitleng. Letlapa le legolo le ne la beiwa fa godimo ga botseno ba lebitla. Ka letsatsi la boraro, Maria Magdalena o ne a ya kwa lebitleng. Letlapa le ne la pitikololwa, mme setopo sa ga Morena Jesu se ne se seo. Maria o ne a simolola go lla. O ne a tsamaya a tsena mo lebitleng go batla setopo sa ga Morena Jesu. Mme ka mo lebitleng o ne a fitlhela baengele ba babedi fa setopo sa ga Morena Jesu se ne se robaditswe gone. Morena Jesu o ne a itlhagisa fa pele ga gagwe a re, o batla mang? Maria o ne a ita a re ke mongwe wa batho ba ba dirang moo. Mme e rile ga utlwa lentswe le bua le ene, a utlwa gore ke lentswe la ga Morena Jesu, ka gonne lentswe le ne le re mo gene le re Maria. Mme Maria o ne a lemoga fa Morena Jesu a sa swa mme a tshela. Morena Jesu o ne a re mo go ene, tsamaya o bolelele barutwana ba me gore ke a tshela. Lefu ga le kitla le be le kgona go gapa Mora wa Modimo. Setshwantsho sa 12. Morena Jesu o itlhagisa mo barutwaneng ba gagwe. Setshwantsho se se fitlhela go Johane 20, temane ya 30 go fitlha go Johane 21, temane ya 19. Pele ga Morena Jesu a boela kwa legodimong, o ne a dira motlholo o mongwe gape. Ka bosigo bo bongwe fa barutwana ba gagwe ba ntse ba tshwara ditlhapi, ga ba ka ba tshwara sepe. Mme e rile ga moso o ne o atumetse, Morena Jesu a itlhagisa fa le bopong la noka. O ne a ba bolelela gore ba tsenye matloa a bone ka mo letlhakoreng le le rileng, mme ba tla tshwara ditlhapi di le dintsi. Ka nako eo barutwana ba lemoga fa monna yo o buang le bone e le Morena Jesu. Ba ne ba tshwara ditlhapi di le dintsi thata, mme ba di tlisa fa thoko ga letsha mo Morena Jesu a ne a eme teng a ntse ba baakanyetsa dijo. Morago ga moo, ga ba fetsa go ja, o ne a bua le bone. Petero, yo o neng a sia motlhang Jesu a neng a tshwarwa, o ne a rewa ke Jesu a re, Petero, ntatele. O ne a bolelela Petero gore a rute batho ba Modimo go tlhokomela le go arolelana dikgang tse di monate tsa ga Morena Jesu. Batho botlhe ba tshwanetse go utlwa metlholo le go thusana, mme ba dumele mo Modimong le Mora wone.
ka ga jalo ba tla kgona go mo sala morago le go amogela botshelo bo bo nnetseng ruri. Morena Jesu ke mopholosi. Ditsala, ruri Morena Jesu ke mopholosi yo mogolo. O re pholosa mo dibeng le mo masuleng a rona otlhe. Mme o re pholosa gape le gore neela botshelo bo bo nnetseng ruri. Reetsa go ya pele ka dithuto tsa ga Morena Jesu, mme o lebelele setshwantsho ha o utlwa modumo o latelang. Setshwantsho sa 13. Morena Jesu o ruta barutwa ba bangwe. Setshwantsho se se bona mo go Luka wa 24, temane ya 13 go fitlha go temane ya 35. Bajuta ba ne ba gopola gore Morena Jesu o tla ba pholosa mo babusing ba bone ba ba kgopo. Mme le fa go ntse jalo, babusi ba ba kgopo ba ne ba bolaya Morena Jesu mo sefapanong. Mme tshepo ya Bajuta e ne ya fela. Banna bangwe ba babedi ba ne ba le mo tseleng ba lebile gae. Ka yone nako eo Morena Jesu o ne itlhagisa mo go bone. Ba ne ba nagana gore Morena Jesu ke mongwe fela wa moeng, mme ba mmolelela ka tse di diragetseng. Ka nako eo Morena Jesu o ne a simolola go ba ruta ka tse di kwadilweng mo dikwalo tse di boitshepo e bong bebedi. Ka ga se Moshe le baruti ba bang botlhe ba ileng ba dikwala dingwaga pele ga Morena Jesu a nna teng. Ba ile ba kwala gore o tla sutliwa le go swa. Ba ile gape ba re o tla tsoga mo lesong, mme o tla busa lehatshe lotlhe la Modimo. Ka yone nako eo barutwa ba lemoga ga tse se buang ke dikwalo e le nnete. Moeng yo e ne le Morena Jesu ka sebele. O ne a tsogile mo lesong mme a phela gape. A re utlwe se Morena Jesu a se rutang mo dikwalong tse di boitshepo. Setshwantsho sa 14. Mora mo gare ga dikolobe. Setshwantsho se se fitlhela mo go Luka wa 15, temane ya 11 go fitlha go temane ya 19. Morena Jesu o ne a bua gape a bua ka setshwantsho sa monna yo na le bara ba babedi. Yo mmotlana mo bareng ba o ne a re mo go rraagwe, rra neele karolo ya me ya boswa. Mme ya re ga rraagwe sena go mo fa yone, mora yo mmotlana yo o ne a tswa a tsamaya a ya kwa lefatsheng le le kgakala. O ne a fitlha a senya boswa ba gagwe ka go phela le ditsala tsa gagwe. Morago ga nakonyana go ne ga tla leuba le legolo mo motseng oo, mme mora yo mmotlana o a sala a sena sepe. Mosimane yo mmotlana o ne a tsamaya a go senka tiro kwa monne mongwe yo a neng a mo naya tiro ya go disa dikolobe tsa gagwe. Mosimane yo o ne a tshwere ke tlala thata, mme o ne a pateletsega go ja le dikolobe. Ka nako eo o ne a simolola go nagana gore rraagwe o na le batlhanka ba le bantsi, mme bone ba ja ba nwa. O ne a ipolelela gore ke tla boa jaaka gore rre ke fita ke re rra ke go leofetse fa pele ga legodimo le fa pele ga lefatshe. Ga ke sa tlhola ke tshwanetse go bidiwa morwa wa gago, ntire mongwe wa malata a gago. Setshwantsho sa 15. Morwa wa letlhaswa o boela gae. Setshwantsho se se fitlhela mo go Luka wa 15, temane ya 20 go fitlha go temane ya 32. Morwa o letlhaswa o ne a boela kwa go rraagwe, mme ebile a sentse a le kgakalanyana, rraagwe a mmona. Rraagwe o ne a mo tabogela, a fitlha a mo tshwara,
mme a mo atla ka boitumelo. O ne a bitsa batlhanka ba gagwe gore ba tlise diaparo tse di siameng le dijo tse di siameng, mme o ne a re, "Ka re itumele mmogo, morwa wa me yo o neng a sule o boetse wa phela gape, o ne a latlhegile o boetse o bone." Go ne ga nna boitumelo bo bogolo, mme ditsala, Morena Jesu o re ruta gore Modimo o tshwana le rre mo go rona. Rona re bana ba gagwe ba ba dirileng dibe mo pele ga gagwe, mme ba ba bileng ba tsamaya ba tloga mo go ene. Mme la go ntse yalo Modimo o santse a re rata, o eletsa re ka boela ko go ene, o batla gore itshwarela. Morena Jesu o ne a tla mo lefatsheng go tla gore busetsa rona ba re latlhegileng le ba re ne re kgaogane le Modimo. O re bontsha gore tsela ya go boela kwa go Modimo ke e feng. Setshwantsho sa 16, khumo ya mohumi. Setshwantsho se se fitlhela mo go Luka wa 12, temane ya 13 go fitlha go ya 21. Morena Jesu o ne a bua gape a bua ka setshwantsho sa monna mongwe o ne a humile thata. Monna yo o ne a agile difalana tse dikgolo mo a neng a tsentse dijo teng, mme o ne a ipolelela a re, "O na le gotlhe le tsotlhe tse o di tlhokang ka dingwaga di le dintsi. Jalo ge, o ka nna wa iketla, wa ja, wa nwa, mme wa itumelela botshelo." Mme Modimo ka mo letlhakoreng le lengwe a re, "O se lele, gonne mo bosigong bone bo o ile go swa." So ke mang yo tla bonang dilo tsotlhe tse o ikgobaganyetseng tsone mo lefatsheng? Ditsala, setshwantsho se se re ruta gore re ikanye mo Modimong hela, gonne ga re ikanya mo dilong tsa lefatshe ga re kitla re bona botshelo bope. Re tlhoka gore re tshepe mo Modimong. Setshwantsho sa 17, mokopi le mohumi. Sone se fitlhela mo go Luka wa 16, temane ya 19 go fitlha go temane ya 31. Morena Jesu o ne a bolela ka ga monna mongwe yo nang a humile thata, a na le sengwe le sengwe se a se tlhokang. O ne a sa kgathalle motlhoki o ne a ga a tla kwa legaeng la gagwe. Motlhoki yo ka tsatsi le lengwe o ne a swa, mme morago ga loso la gagwe o ne a ya kwa legodimong. Legodimo e bong lefelo le le monate, le le ntle, le le re bankanyetsweng ke Modimo, mme botlhe ba ba ratang Modimo ga ba sentse ba tshela mo lefatsheng ba tla fitlha kwa go lona. Monna wa mohumi le ene ka letsatsi lengwe o ne a swa, mme a ya go lefelong le lengwe le le neng le sa ratege, le le neng le se monate, le le bitswang dihele. Kwa diheleng ga gona boitumelo, ga gona boiketlo, mme ga gona tsela ya go sia kwa teng. Batho botlhe ba ba ileng ko teng ba sotlega ka bo sa khutleng. Ditsala, re tshwanetse go latela ditsela tsa Modimo mo botshelong ba rona ga re batla go tsena kwa legodimong morago ga loso la rona. Ka ga jalo, a re ikanye mo go Morena Jesu Kriste jaanong, mme re tla bolokwa gore re seka ra ya ko diheleng. Setshwantsho sa 18, tsala fa mojako. Setshwantsho se se fitlhela mo go Luka wa 11, temane ya 5 go fitlha go temane ya 13. Ka tsatsi lengwe monna mongwe a kile a tswa mo gare ga bosigo, mme a ya kwa go tsalang ya gagwe, a fitlha a e raya a re, "Tsala, nkadime sengwe. Go fitlhile moeng kwa go nna, mme ga gona dijo dipe tse di setseng." Tsala ya gagwe le ba ntlo ya gagwe ba ne ba setse ba robetse. Ka ga jalo tsala e ne sa batle go tsoga, mme monna o ne a tswelela ka ntlha go tlhabe ditlhong a nna a kopa go fitlhela tsala ya gagwe e tsoga, mme mo fa se a se tlhokang. Morena Jesu
Modimo ke rara wa rona. O batla gore naya mowa gago boitshepo le gore fa tsotlhe tse di tlhokang. Se re tshwanetseng go se dira hela ke gore re nne re kope ka go tswelela mo thapelong, re obamele ditaelo tsa gagwe le lefoko la gagwe le go mo tshepa, mme re tla bona se re se tlhokang. Setshwantsho sa 19, banna ba babedi mo ntlong ya Modimo. A na Modimo o utlwa mongwe le mongwe yo o tlang kwa go ene ka thapelo? Mo setshwantshong se, re bona banna ba babedi ba rapela mo ntlong ya Modimo. Monna mongwe ke monna yo o siameng, mme le a go ntse yalo o tletse boikgogomoso. O rapela a bua ka ene, a re, Modimo, ke a go leboga ga re tshwane le banna ba bangwe ba e leng batsietsi, ba dira bosula, ba boaka kgotsa jaaka mokgetisiyo. Modimo ga nka o itumelela thapelo ya monna yo. Monna mongwe yo e ne e le mokgetisi yo o sa siamang, ene o ne a rapela ka gore wa ikwatlhaya gonne a itse gore o leofetse Modimo. O ne a ipetsa mo sehubeng mme a khuama ka boikwatlhao, a re, Modimo, ke a go rapela, nna le boitshwarelo mo go nna gonne ke modiradibe. Morena Jesu a re Modimo o utlwile thapelo ya monna yo wa bobedi. O ne a itshwarela maleo a gagwe. Ditsala, Modimo o latlha le go tlogela botlhe ba ba ikgogomosang, mme o itumelela botlhe ba ba boikobo mo pelong. Setshwantsho sa 20, monna o jala peo. Setshwantsho se re se fitlhela mo go Luka 8, temane ya 4 go fitlha go ya 8. Ka tsatsi le lengwe morena Jesu a ruta batho. O ne a re, monna mongwe a kile a tswa a ya go jala peo. Nngwe ya peo ye e ne ya wela fa thoko ga tsela, mme dinonyane tsa legodimo tsa tla tsa e sela tsa e ja. Nngwe ya peo ya wela mo matlapeng, mme ya re ha e simolola go mela, maungo a yone a simolola a šwa gonne go ne go se metsi mo matlapeng ao. Nngwe ya peo ya wela mo gare ga mebitlwa, mme e rile ha e gola, mebitlwa e ya e tlhaba mme ya šwa. Peo nngwe yone e ne ya wela mo mmung o siameng, mme e ne ya gola ya ungwa maungo a lekgolo go feta ka nako e ne e jalwa ka yone. Morena Jesu a re mo bathong a yo nang le ditsebe a utlwe, a be a tlhaloganye. Mme ba bantsi ba utlwileng kgang e ga ba nka ba tlhaloganya. A wena wa e tlhaloganya na? Setshwantsho sa 21, peo e a gola. Re se fitlhela mo go Luka 8, temane ya 9 go fitlha go ya 15. Batlhanka ba ga morena Jesu ba ne ba mo botsa bokao ba kgang e a fetsang go ba bolelela yone e, mme o ne a re mo go bone, peo ke lefoko la Modimo. Peo e wetseng mo thoko ga tsela e tshwana le batho ba ba ileng ba e utlwa, mme Satane a tla mo go bone a e tsaya mo go bone, gonne a sa batle ga ba dumela mo Modimong, mme a bile a sa batle ga morena Jesu a ka ba thusa. Peo e wetseng mo matlapeng e tshwana le lefoko. Batho ba ba ileng ba amogela lefoko, mme ba le amogela nakonyana hela, morago ga nako ba ne ba le tlogela la ba latlhegela. Peo e wetseng mo mebitlweng e tshwana le batho ba ba ileng ba amogela molaetsa, mme matshwenyego le makoa a botshelo le khumo ya ba tlogedisa peo eo. Peo e wetseng mo mmung o siameng, mme ya ntsha maungo a siameng, yone ditsala e tshwana le peo, e tshwana le batho ba ba ileng ba amogela lefoko la Modimo, mme ba itshwarelela ka lone, mme ba seka ba tlhola ba latlhega. Ka ga jalo ge, le tla tshwana le peo eo ga le ka itshwarelela ka lentswe la Modimo ka gale.
Setshwantsho sa 22. Thuso ya monna yo o lemetseng. Setshwantsho se re fitlha mo go Luka wa bo 10, temane ya 25 go ya go temane ya 37. Re ka itse jang gore Modimo o re pholofeditse botshelo bo bo nnetseng ruri? Bibele e re ruta gore re tshwanetse go rata Modimo le go rata batho botlhe. Mme hela batho botlhe ba tshwanetse go dira eng go ratana? Jesu o re ruta ka ga monna mongwe yo o kileng a tsamaya leeto. Mo leetong la gagwe le o ne a wela ditinokane mo tseleng mme di a mo tsela tsotlhe tse a nang le tsone tsa ba tsa moitang. Go no gatla banna bangwe ba babedi ba eneng e le badiredi ba Modimo, mme ga ba bona monna yo o lemetseng o ba mo feta fela ka ntle ga go mo thusa. Monna mongwe wa motsamai o ne le moeng o ne le ene a feta ka tsela eo, mme ga bona monna yo o utlwileng botlhoko o ne a mo tlhomogela pelo. O ne a mo tsaya a tlamela dintho tsa gagwe, mme a mo pega mo eseleng ya gagwe a mo isa kwa torotswaneng e gaufi kwa a neng a kgona go bona thuso teng. Modimo a re ga re rata Modimo re tshwanetse gore le rona re ratane, mme ka go thusana re bontsha gore re a ratana. Setshwantsho sa 23. Mong wa ntlo o boela gae. Setshwantsho se se mo go Luka wa 12, temane ya 35 go fitlha go temane ya 48. A o santse o gakologelwa gore morago ga go Morena Jesu a swe mme a tsoge mo lebitleng, batlhanka ba gagwe kgotsa barutwana ba gagwe ba ne ba mmona a tlhatlogela kwa legodimong. Morena Jesu o ne a ba bolela gore o tla boa gape. O ne a re mo go bone ba tshwanetse go nna jaaka banna ba ba letileng mong a bone go boa. Ga re itse gore Morena Jesu o tla boa leng, mme hela re tshwanetse go dira ka thata re mo solofetse ka nako tsotlhe re emetse go mo amogela, gonne mo sebakeng se se khutshwane o tla fitlha. O tla dira gore nako eo e nne nako ya boitumelo bo bogolo, mme mo batho ba ba sa dumeleng e ka nna nako ya kutlobotlhoko. Setshwantsho sa 24. Monna yo o palameng setlhare. Setshwantsho se se mo go Luka wa 19, temane ya 1 go fitlha go temane ya 10. Morena Jesu a ka kgona go pholosa batho botlhe mo dibeng. Re etsa kgang e latelang. Sakaiyo e ne e le monna yo o humileng wa mokgethisi. E ne e le monna yo gape o ne a sa ikanyege mo bathong. O ne ka gale a utswa madi a batho mo go bone, mme ka tsatsi le o ne a rata go bona Jesu, mme gonne a na le mokhutswane o ne a palama setlhare mo gare ga setšhaba se se neng se le moo. Ha Jesu a feta gaufi le setlhare seo, o ne a goa a re, Sakaiyo, fologa, gompieno jaana ke a go lalela kwa ntlong ya gago. Batho ba ne ba maketse thata gonne Sakaiyo e ne se monna yo o siameng, mme Sakaiyo o ne a tlhologa mo setlhareng mme a itumelela go amogela Morena Jesu kwa ntlong ya gagwe. O ne a bolelela Morena Jesu gore o eletsa go sokologa mo ditseleng tsa gagwe tse di bosula, mme Morena Jesu o ne a mora a re, gompieno poloko e tlile mo ntlong ya gago, gonne Morena Jesu o batla mongwe le mongwe yo o latlhegileng mo ditseleng tsa Modimo.